Inggih, Ida Dané sareng sami, sadurung awit titiang matur, lugrayang titiang ngaturang pangayu bagia malarapan antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Ida Dané sareng sami, ring galahé puniki, titiang jaga ngaturang satua Bali sané mamurda Begawan Bagaspati Pandita Tabla Kencana. Wénten katuturan satua, Ida Sang Pandita sané maparab Pandita Begawan Bagaspati. Ida Sang Begawan madué pasraman ring tengahing wana. Pasramané punika kaparabin pasraman utawi patapan Tabla Kencana. Mungguing rupan Idané yuakti sakadi raksasa. Nanging indik kawicaksanan lan kasaktianan Idané tan wénten nyamané. Napi mawinan asapunika? Ida prasida makeber ka gulemé ritatkala wénten sabeh rahat pisan. Mamargi ring anginé ritatkala sasih kaulu. Tiosan ring punika prasida taler mamargi ring marginé sané alit tur sripit. Tiosan malih, Ida prasida mamargi ring sor segarané. Nika té mawinan tan wénten sané prasida nyamanin kasaktian lan kapradnyanan Idané. Ida taler madué putra, istri asiki sané kaparabin Diah Tirtawati. Yuakti sakadi widyadari kaayuan Idané, napi malih sasampuné Ida ngrajaswala. Tan prasida antuk nyingak kabecikané lan kaayuan Idané. Pamulané yakti nyalang gading. Jrijiné kadi pusuh bakung. Susun Idané sripit. Kadi nyuh gadingé kembar. Napi malih ritatkala Ida makenyem, latin Idané waluya kembang rejasa. Sapunika kaayuan Idané. Nah, mangkin inargamayang wénten dauh tiga. Ida raris kapaturuan utawi kapaturun. Irika Ida sirep aris ritatkala tengah wengi. Tan dumadé risampuné sirep aris, nyumpena raris Ida Diah Tirtawati. Ngipiang Ida matemu sareng satria sané kalintang bagus warnin ipuné tur kairingang sareng pangiring asiki. Usan punika, Ida raris matangi tur malinggih. Risampuné asapunika, Ida raris ngajengang basing utawi sedah. Riusan Ida ngajengang sedah, tan prasida Ida marerepan malih. Buka jaga marerepan, éling malih Ida ring satriané punika. Sapunika saterusné nggih. Malih Ida jaga marerepan malih éling ring satriané punika. Dadosné tan prasida Ida nawengin toyan panon Idané. Kangen ring satriané punika. Raris nangis Ida masesegukan. ring satriané punika. Raris rauh tangkil panyeroan Idané. "Inggih Ratu, Ratu Gustin titiang. Sapunapi mawinan Ratu nangis sakadi puniki? Yan dados tunas titiang rarisang, aturang ring titiang mangkin. Ratu, Ratu Gustin titiang." Irika raris ngandika Ida Diah Tirtawati, "Uduh bibi, apang bibi nawang. Apa kranané gelah nangis buka kéné, sing nyidang gelah nawangin toyan panon gelahé. Mapan gelah ngipiang matemu ngajak satria ané kalintang bagus tur pradnyan. Kaatehang ban parekan Idané asiki. Ditu di tengah alasé ané sripit nyén bibi. Sing nyidang gelah ngensapang indiké buka totonan. Yan sing té aji, lakar nyidang matemuang tiang ngajak satriané totonan. Sadian tiang suba mati nyén bibi, nyatiain ipian tiangé totonan." Sapunika pangandikan Diah Tirtawati. Irika kacawis antuk panyeroané. "Inggih Ratu Gustin titiang, yéning sapunika, sané mangkin ngiring tangkil ring ajin Idéwané. Sinah jaga prasida antuk ajin Idéwané, icénin pamargi mangda prasida matemu sareng satriané punika." Sapunika atur panyeroané. Irika raris bénjang semeng, tangkil Ida Diah Tirtawati kairingang antuk panyeroan Idané. Mrika ka pasraman ring ajin Idané Ida Begawan Pandita Bagaspati. Riwauné tangkil, kacingak antuk Ida Sang Begawan raris ngandika, "Aduh, mas mirah ajiné Déwa. Dadi tumbén pasemengan pesan, suba tangkil kapining bapa. Menapa ada ketel wecanan Idéwané kapining aji? Aturang ané jani cening." Sapunika Ida Sang Pandita ngandika. Matur raris Ida Diah Tirtawati, "Inggih ampura titiang, Aji. Titiang nunas sapunapi antuk Sang Pandita, ajin titiang, nulungin déwék titiangé. Mapan dawegé wengi titiang ngipi nyumpena ngipiang anak bagus, satria sané kalintang bagus, tur maning pradnyan katemu ring déwék titiangé, tur maning satriané punika kairengang antuk parekan asiki sané mawasta I Togog. Sapunapi ja antuk aji mangda prasida matemuang titiang ring satriané punika, yéning nénten aji, banggiang titiang nanang lara kasemarané punika, Aji." Sapunika pangandikan Ida Diah Tirtawati ring ajiné. Ngandika raris ajiné, "Uduh, cening-cening Diah Tirtawati. Yan saja té buka kéto pangandikan Idéwané, ané jani aji lakar mautsaha ngalihang satriané totonan cening. Jani dini malu Idéwa di pasraman. Antosang bapa lakar ngalih satriané totonan." Irika raris Ida Sang Begawan Bagaspati raris makeber ngindang ka ambarané nilikin ring dija genah satriané punika ring wanané sané sripit punika. Inggih, Ida dané sareng sami, wantah asapunika pamargin satwané puniki, indik Begawan Bagaspati Pandita Tabla Kencana. Minab daging satwané puniki, Yén iraga sampun jatuh karma, ring dija ja malinggih, pastika jaga prasida masikian. Inggih, Ida dané sareng sami, wantah asapunika sané prasida katur antuk titiang, menawi wénten kirang langkung, titiang nunas geng rena pangampura. Sané mangkin jaga puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi Om.